Good serve by Aisha. Nakakuha. Iyon na. Good serve. Nakakuha ng side. Pinasa press. Isa pa kayo lang. Pinalo. Nakakuha. Service, right ball. Good serve. Nakuha. Tumawala na Berna. Tumawala. Net violation. Put the ball. Good serve. Pinala ko sa'yo. Nakuha ng lane. Nilalaman talaga yung sinasama. Burate. Good serve. Pinasa lumaya, pinalo, nabuto. Good serve. Good serve. Good serve. Good serve.